Lanjut. Lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Lanjut, ayo. Buka pintu untuk saya. Oke, mantap. Iya, betul, di belakang kita boleh. Boleh kita yang di belakang kita bikin dua barisan ya? Ya, dua barisan nih. Dua barisan, dua barisan. Dua barisan, dua barisan. Ya, bikin rapi supaya cantik. Dua barisan deh. Iya. Halo. Hai. Jadi berhadap-hadapan ibu-ibu dan bapak-bapak. Nggak apa-apa. Sini nggak apa-apa. Oke. Halo. Roy, kau namanya? Assalamualaikum warahmatullahi. Shalom. Selamat sore, Bapak Ibu. Kami mengucapkan selamat datang untuk keluarga besar dari Papua. Keluarga besar dari Pendeta Yoel Manggaprou atau yang lebih akrab disapa Yoel. Selamat bertemu dengan keluarga di Tongkonan Tongkang Batu, Maruang, Rantepao, Toraja Utara. Yeay. Ya, sedikit tarian dari wilayah paling barat Indonesia, Papua. Sekali lagi selamat datang keluarga besar Pendeta Yoel Manggaprou atau yang lebih akrab disapa Yoel. Ya, ini adalah tradisi mereka. Mari bergabung Bapak Ibu keluarga besar di tempat ini. Boleh sejenak bergoyang bersama dengan mereka. Silakan menuju ke tempat yang sudah disediakan. Oke, mantap. Are you ready? Music. Kita goyang lagi, bro. Ipar-ipar, buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami antar sebagai tanda cinta kasih. Masuk, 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 pinang Inzo Gobia. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Langsung masuk, masuk, pinang ya. Langsung masuk, masuk, pinang ya. Tinggal ko. Tinggal ko ganna. Tinggal ko. Silakan Bapak Ibu menuju ke tempat yang sudah Halo, Jenny. Disediakan. Ini ada ini. Om Pit, spill dulu ini di bawah, eh. Mana? Itu di bawah Om Pit tuh. Spill dulu kali. Iya, weh, spill tuh, mantap Om Pit. Sekali. Mantap. Oke, Jenny. Saya ada spill dong. Kosong, kosong. Iya, kosong. Di dekat tongkonan masih ada kursi yang kosong, silakan diisi Bapak Ibu. Di dekat tongkonan masih ada kursi yang kosong, silakan diisi. Tabe', sing berarti daerah Rampo. Boleh sih itu. Satu, dua. Oke. Kita akan proses lagu. Ini tandai. Iya. Ini Bapak Wakil Bupati Asmat di Papua. Oke, baik. Luar biasa keluarga. Mantap. Oke. Bagaimana kareba? Oke, mantap. Amin kela. Oke. Oke, bangki ditola. Oh, ini kampungku Ampit di Tombang Batu Maruang. Oh, oke, baik. Wah, terima kasih, bosku Mangkidi. Jadi selamat. Baineku Delfi. Oke, baik. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, selamat sore Bapak Ibu, keluarga yang berbahagia, baik keluarga di Toraja maupun keluarga dari Papua, keluarga besar Pendeta Yoel Manggap Pro, putra dari pasangan Bapak Peter Manggap Pro dengan Ibu Helena Rumbia. Terima kasih untuk hadir di tempat ini untuk sebuah maksud yang baik. Acara lamaran di Tongkonan Tombang Batu. Mereka datang untuk melamar Bidan Delfi Tikulembang, Sarjana Terapan Kebidanan atau Delfi, putri dari pasangan Bapak Martin Peso dengan Ibu Yustin Ranga Ala. Kami silakan. Seragam siang. Saudara pengantin. La kukua, lammi te tangngana sondong, lammi te tiku tambenna padang banua. Busung tana, busung langi', tama te tondok disali sangka', te daenan ditande pananda bisara. Inde padangna to sangtindanan langngan, tondokna to sanggundangan rambu, to sangtiangkaran kidenni ramba-ramba melambi'. Padang mangka narinding doki nasalli' tinaran to dipoda tu muane sia pongoporo tua tungka sanganna, inde padang timaruang. Tabe' tama te tangngana tondok, siman tama te palisunna inde daenan. Belanna allun-allunan pa te tondok, saleburan te daenan. Apa tontong langngan kada situru' misara misa' bunganna. Tabe' dao mai te tangngana sondong, dao mai te tiku tambenna manangnga banua. Kukua tabe' parandena te tondok simantangdanna inde Pangleon. Tabe' to umpobayu-bayunna tongkonan, to umposarong-sarong kalua'na esungan pa'kalandoan. To ditumpu mata eranna, to dikala'pa tampak pelalanna. To malute diposarurang randan dipurukna, to lolong minna gamaranna lako kasalle barinni', kalando kaondi sitangnga silolok la lamba' la kayuana. To dilollo andandanan sangka', to ditenne' patiran pananna bisara. To didandan pekaindoran, to ditanan kaparengngesan. Tabe' makalima'na to dikomba-kombai lan kombongan sallo. Digente' to nasua Puang, to sikambi' aluk mellao langi', to sisaladan sangka' losson di Batara. To tang mekataka, tang mekabo'yo', lu rekke lu sau', umpatale ambun kada mellao langi', unnamboran tida masak kada losson di Batara, pandita sisola mintu' sangayokana majelis gereja, sia mintu' pepa'aluk jomai pantan-pantan kapekalukan mala'bi'. Tabe' rokko suleng karara'na petokonna te tondok, pellalundunanna tau buda, pentionganan pulu ma'bapa'. To manarang untintingi buntu, to bandi ulla'pa-la'pai tanete, anna sule marante te tondok, sali papan te daenan, to ma'parenta randuk dao mai Madona sia tama te tangnga-tangngana tondok. Makalima'na kukua tabe' lako kita mintu' sola nasang, siman lako kita mintu' angga mairi', tabe' tangngana tondok, siman lisunna Pangleon. Tabe' lan mai te tiku tambenna manangnga banua, dao mai te tongkonan inde esungan pa'kalandoan, inde tongkonan Tombang Batu. La langngan pokan mekutana ba'teng, meosik mekutindian kala' lako anggammi inde to sanglengkoi lalan, to ungkombong sangge'deran. To undedek ba'ba manikna te tongkonan, untumbek ampang bulaanna inde esungan pa'kalandoan. Apa kikua tang la napotiramban mora tua'mi, tang la napolipang raparayammi. Belanna susimo ada' mangka natanan tallang to dolo dipotau bunga'. Tenmo sangka' pura naosokan bulo ala' to dolo panglentenan panikuan. Ke ditumpui mata eranna to ma'rapu tallang, ke didedekki ba'ba manikna to ma'kapunan nao'. La didete'ki pekutana ba'teng, la dibiringki beosik pekutintian kala'. Tang la napotiramban mora tua'mi, tang la napolipang mora parayammi, ke kidete'komi pekutana ba'teng, ke kibiringkomi beosik pekutintian kala'. Belanna tontong sitoe tinting jomai nene' mangana sangka', nenne' sikande rodoan jomai to dolo dipotau bunga'. Manoka la ada'-ada' nene' la lullungan lumu', mengkailing sangka' to dolo dipotau bunga', la amboan pising dikuadaan kumbang. Da narabei talimpuru, da nahupoi pariama, tontong langngan dirundunan bulo, kendekan la ditete malanga. To kumua inde kamu to rampo undedek ba'ba manikna, to ma'rapu tallang untumbek ampang bulaanna inde tongkonan. Iapa ditanda bu'tummi undedek inde ba'ba manikna te tongkonan. To lendu' to kabungan rokomika, to lempan to kauranan rokomika. Mirampo undedek inde ba'ba manikna to ma'rapu tallang, untumbek inde ampang bulaanna to ma'kapunan nao'. Sombo sa'dana gandang bakaru, tipamaen tandilo bisaranna inde dao tandilo mane ditongo. Tu'tun mekutana ba'teng mekutintian kala' lako batang dikaleki kami, lako to sanglengkoi lalan, makalima' to sangsiturusan. Apa kimane ullo pakatannung pekutana ba'teng, umpasionok anak papa inde mai piosik torro manassa dao mai te tongkonan. La kikua tabe' palisunna inde tongkonan, tabe' manangnga bulaanna inde esungan pa'kalandoan, belanna diruma-ruma bambana, dikalukkung sulunanna manda' dibeloi kassa'. Kumua tongki tumengkar diong paladanna te tongkonan, tongki tume'pa diong parantakan daurena inde esungan pa'kalandoan. Masiri' mata mengkita tikamallon pentiroki, untiro pa'maruasan. langngan umpemanta inde pangurrande-randean. Apa belanna mangkamo ia dipongo' kada misa' bisara misa' bunganna anna langngan dipalanta' rekke dipasundun garaganna. Angki rampo undede' pa'pamanikna te tongkonan untumbe kampang bulanna inde sungan pa'kalandoan. La kikua giring-giring kipadolo lale ummatai lalan. Kumua tommi dete'kan pekutana ba'teng, tommi patu'tunnikan pekobingkian kala. Kumua tiapari tanda bu'tummi, ammi rampo undede' ba'bana te tongkonan untumbe kampang bulanna inde sungan pa'kalandoan. Kumua kami to sanglengkoi lalan makalima'kan, to sangbempang parayo langngan, to sangtiangkaran tu'tun tama te palisunna tongkonan. To melo manuk-manuk lalangki, to sampa garente boko. Belanna inangki peantang allo sola to matanna kulla', inangki pemantang darinding Puang di Matua. Kimane tume'pa tongkonangki kine lao ri bambaki tu'tun untumbe kampang bulanna te tongkonan. Tongki tumbeki tiampang bulanna tongkonan, tongki dedekki palisunna inde sungan pa'kalandoan. Anna langngan pekutana ba'teng nendek te biosi ditorro manassa. La kikua, kami inde to sanglengkoi lalan makalima'kan, to sangtuntunan parabembang parayoan. Unnula'kan bori sarrindingna to diponene', umpolambanangkan tangdang karasanna to dipotau bunga'. Ilan lili'na lepongan bulan pandan di matari allo dio ada'na rampanan kapa' sangka'na basse situka' rapu. Belanna inde gayang diarru' sarapang makaida' pandin ditokko manappa'. Ia kisiayo kalamba angki langngan siballo bara'na. Ia muane melo tampa pandin ditokko manappa'. Tonna ma'kada londong lako simbolong manik, tonna meosiki pekutintian kala lako lokkon loe rara'. Kumua la napaorongi rampanan kapa' la napakulei pa'sulean allo. Tonna tintian bisara nene', tonna lamba' sambal limai, tonna ke'de' dio mai ma'biringna tasik. Inde gayang diarru' sarapang makaida'. Langngan unnola kada nene' lan lepongan bulan, umpolambanan bisara to dipotau bunga' lan lepongan bulan pandan di matari allo. La unnola ada'na nene', la umpolambanan bori sarrindingna to lolong lentenan panikuan dio ada'na rampanan kapa' sangka'na basse situka' rapu. Iamo pole kirampo untumbe kampang bulanna tongkonan, itu to untumbeki inde pentuanginanna sungan pa'kalandoan. Kurre sumanga'na sampa' tudingi parayanna. Uninna gandang gumarente na tandilo, gandang manarang tandilo pande paliu. Masiang sambu tama talinga duangki, mapombaluangan tama suling pa'perangingki doan langngan te tongkonan inde sungan pa'kalandoan. To kumua to kamu to sanglengkoi lalan tongkombong sangke'deran, tontampa sangtiangkaran. Situru' komi pole gayang diarru' sarapang di mata pindan pangalolloanna tondok dio randanna langi' padang di lelean urat tarigi tikurandanna padang di Papua. Tu dio padang digente' padang di mutiara hitam tondok kunnanna nane' tangkarauan untambuku bulaan tasak dilando lalanni dilikka pa'taunanni nalanggar ringgi' marikenan kendek karasiak mabilangan mambela to tondokna randan langi' mallung-mallung. Unnindo' kada situru' unnambe' bisara misa' bunganna, umpolambanan kada nene' bisara to dolo dipotau bunga'. Dirampo undede' ba'ba manikna inde tongkonan untumbe ampang bulanna inde sungan pa'kalandoan. La umpaorong ada' rampanan kapa', la umpakuleak sangka' basse situka'. Situru' ada'na nene' sipanglola baan sangka' to dolo dipotau bunga'. Kamu to sanglengkoi lalan tongkombong sangke'deran, to bamba batakan siolana. Unturu' bori sanrindingna to diponene', umpolambanan tangdang karasanna to dolo dipotau bunga'. Mirampo tama te tangngana tondok tu'tun tama te palisunna inde pangalleon. Undede' ba'ba manikna te tongkonan untumbe ampang bulanna inde sungan pa'kalandoan. Belanna urrang ia pole petaa mammi'na simbolong manik, umpedailling ia pela'tek sanda marasana lokkon loe rara'. Delvi Tikulembak STR Kepungka Saganda. Ia simbolong manik lokkon loe rara' pantaranakna padang di Buangin. To dio padang di Salisangka tondok ditanne pananna bisara. Lan lili'na pitung penanian. Pantaranakna tongkonan nene'na panglolloanna, esungan to dolo napotau bunga' dilolloan anna manarang ditendeng anna paissan. Tongkonanna ditingara tuka' esunganna dimantalu langngan, panglolloanna tongkonan to Kalawa. Pantaranakna tongkonan buntu bunga' lalan digente' pesulu lumbangan. Pantaranakna tongkonan Sandarara, ia tongkonan Baleara. Pangalolloanna tongkonan Lantang Kalua', tongkonan to digente' tongkonan to Sumomba. Pantaranakna tongkonan to Ao, digente' tongkonan Ma'pana-panassa. Makalima'na te simbolong manik inde lokkon loe rara', pangalolloanna tongkonan Pongkumbu, dilolloan domi tongkonan Papatallang, pantaranakna tongkonan Bulo. Makalima'na te simbolong manik inde lokkon loe rara'. Unnindo unnambe ia tudingi bulanna pa'kaboro' domi te taruk turiangna tongkonan inde tongkonan Tombang Batu. Iamo pole bandang siaranna sola pandan sibalayanna. Ammi rampun dedik pa'pamadingna te tongkonan untumbek ampak bulanna. Inde esungan pa'kalandoan. Lompa orong ada' rampanan kapa' lampa kuliang sangka' basse situka'. Situru' gayang diarru' sipangalola baan. Sarapang di mata pindan pangalolloanna tondok dio randanna langi' padang dilelean uran. Tommi ke'de' ri tondokmi, tommi losso ri pessulunammi. Kikua melo rika to manuk lalammi, sampa' rika gareng te boko'mi. Tammi rampoi undedek inde pa'pamadingna te tongkonan untumbek inde ampang bulanna inde esungan pa'kalandoan. Penduan langngan sa'dana gandang ganna' sibilangan bisaranna to liputan dilo bisara dao mai te tongkonan. Gumarente-rente oninna, gumarissing to datang bilona. Mekutana ba'teng lako kami to sanglengkoi lalan, meossi torro manassa lako kami to sangtiangkaran. Kurre sumanga' paraya sanda maupa' dio mai Puang di Matua te dao to paonganan tallu sangbua bannang. Kumua tongki ke'de' ri tondokki, tongki mellao dirombeaoki pakapa dio mai tondok kadadian. Melo manuk lalangki, sampa' gareng te boko'ki. Pakapan tonna dio parandan langi' inde lele, dio lelean uran inde gayang diarru' sarapang makaida. Inang natarangmo passambayang ussalalamo pangando langngan Puang di Matua te dao Puang tallu sangbua bannang. Kumua la untete ia wainna tasik la urrira kaminang alambe. Makalima' la umpopani-pani angin, la umpolente talimpuru', la tu'tun lepongan bulan, la tiamteng pandan di matari allo. La tu'tun tama te tangngana tongkonan la umporong ada'na rampanan kapa'. Anna langngan passambayang nareke pangandona, anna tonna ke'de' dio mai tonna lao sambali mai. Tang titunu lente, tang tiasso pangkutu. Langngan pasiruanna batang dikalena bintin tondon to batangna. Tonna ke'de' dio mai tonna lamba' sambali mai. Tonna ke'de' dio mai padang di Pia. Dio mai padang tuo balo' tana tumbo kumuku, dio mai padang ballo, dio mai tondok makaraeng. Belanna inde gayang diarru' sarapang makaida pangloloan sangka'na tonna ditibussanan dio padang di Asmat. Anna bendan paloloan sangka' tonna tunannang pembalabaran bisara. Ma'doke-doke rangka'na ma'pasoan tarunona unnala tongona sugi' ma'kalolokanna ianan. Makamban bilanganna ringgi' narekenanni dio randan tarun-tarunanna. Makamban karisa mabilangan tontong nangkarang parayanna dio tondok lelean uran. Belanna langngan ta'dung kalua'na tau kamban. Rekke ia dipopendadi la'lang samalelena Kabupaten Asmat. Iamo kikua melo manuk lalangki, sampa' gareng te boko'ki. Belanna langngan kamela lunduk situru' ada'na nene'. Angki lempang dio tongkonan tete, messa'bi langngan tongkonan, meosi tanda manassa langngan esungan pa'kalandoan. Kikua, paraya sanda maupa' tasitammuan kitang tidoro lentek anta sitiro lindo tang tiasso kambutu. La langnganmo kanumporong ada'na rampanan kapa'. La endekmo kalambaenan palisunna sangka' pa'sulean allo, dako' to ke dako'. La kisorong maya-maya tanda mali'na inde gayang diarru', la kibaenan petanda kaboro'na inde sarapang makaida, inde pandin ditokko manappang. Kikua inde gayang diarru' sarapang makaida. Pa'gantianan bulaanna, iamo sanga maupa' sanga maelo, digente' pa'gantianan bulaanna, Yoel. mangga pro. Apa sitaranak sukaran aluk, anna sitinti bisara to paonganan, langngan disa'bu Pendeta Yoel Mangga Pro, menjadi Wakil Bupati Kabupaten Asmat. Kurre sumanga'na sompa todingi parayanna, situru' passakkena Puang sipanglola-lolaan. Kaboro'na To Tumampa rara'ta mirampo tang tilolo lentek tu'tun tang tiesso kambutu. Pada melo tinno unginta pada sampa garente boko'ta, situru' komi passakke Puang sipanglola-lolaan. Ra'pak-ra'pak to paonganan mirampo tama te tangngana tondok tu'tun tama te palisunna pangleon. Tang mataku' unnola tasik kalua', tang magiang ullambanni minanga lambe'. Ma'orongan tama tasik ma'kuli tama minanga langnga umpopani-pani angin umpolentek talimpuru', ma'orongan tama tasik ma'kuli tama minanga. Rampo tama te tangngana tondok tu'tun tama te palisunna pangleon, situru' kada nene' sipanglola-lolaan bisara to dolo dipotau bunga'. Ia manda' ditoe ulangna disalumpun lamba-lambana dikalumpung perendenna. Langngan lambo pededek bolu sitamura'na, kalosi ponno issinna, passaladanna parannu dikapu' bitok dianggilo, lampa urung ada rampanan kapa', lampa kuliah sangka basse situka'. Kikua, la kibungka'mo inde ba'ba manikna tongkonan, la kikillangmo inde ampang bulaanna, inde esungan pa'kalandoan. Ahai! Dibungka' ba'bana tongkonan, dikillang ampang bulaanna, esungan pa'kalandoan. La langngan inde gayang diarru', la tu'tun pantarisanna inde sarapang makaida pandin ditokko manappa'. La ussorong parannu dikapu' bitok dianggilo ada rampanan kapa' sangka'na basse situka'. Kurre sumanga' sampa parayanna, pada dibungka'mo kilambi' dikillang ampang bulaanna, esungan pa'kalandoan. Bisa perkara ini. Membayar. Tak bisa. Tak. Pengkarangan dah. Dari mana ki, Pak? Dari sana. Pengkarangan ini datang ya? Pengkarangan dah. Pira mereka mirampo jo mai Asmat? Mane dongkon. Pira misa jo mai Asmat? Saminggu mo. Lalu satu. Ya, lalu satu. Ini sebelah sana, Mama di sini. Iya, Mama. Ya. Kita bukan lagi. Norma Junita, doi, salam buat Elvi. Iya, oke. Selamat balik, sayang. Rahmawati Latea, apa, Lateng. Kakak Delpi yang cantik, awe. Makasih, adik-adikku. Oke. Iyo, itu lebih kata besok. Sulengkarara mekama makalima tejege mai to kipotoding-toding kalu to kipabayang kalelean sangka'. La tiumba' dio mai padang di Buangin. La butunna la mai tangngana tondok inde padang di Maruang, sia parta tiumba'na dio mai batu pira-pira ba'bana lembang. Sia tabe' lako mintu' pesalu sangka' pemille bisara lan te tangngana tondok. Lako to sitaranak kalu, to sisaladang sangka' mabase bulaan, la mai kombongan sallo to sangka' pita. Sia lako ta'dung kalua'na te tondok, la lan samalelena te pangalion torro to ma'parenta. Tabe' lako mintu' to kipuang pulembang makaraeng tu unnisung messadialang, ma'dokko ma'kambuno sane, diong alang di Bandorara, diong Landa' sia Yoka. La'biraka lako kamu torro podiatanna dao te tiku tambenna te tongkonan, dao te barisunna sontong. Jadi sebelum kita melanjutkan prosesi ini, Pak, kita beri kesempatan kepada Ibu Pendeta untuk memimpin kita dalam doa. Silakan, Ibu Pendeta. Nggak usah pakai mic ya? Tidak apa-apa. Tuhan berkenan untuk perjumpaan pertemuan ini. Karena itu kita dasarkan di dalam kuasa kasih-Nya. Kita berdoa. Terpujilah Engkau ya Allah yang mendengar dan menjawab doa kami. Dan kami percaya hanya karena kemurahan-Mu. Penyertaan-Mu Tuhan bagi kami semua dalam perjalanan, bagi keluarga Bapak Pendeta Yoel Manggaprou dari Asmat, Makassar, Toraja. Dilancarkan sampai hari H. Tuhan memberkati. Amin. Pertemuan ini akan berlangsung dalam pertolongan Tuhan. Bagi orang tua kami yang akan membantu pertemuan ini dan semua yang akan dilaksanakan, kiranya Tuhan berkenan. Norma Junita, Norma Junita doi. Salamku buat Delvi. Salam kangen Bali, datang bule. Oke, di tongkonan mana? Oh, ini tongkonan mama saya, Om. Lihat keluarga dari jauh saja, semoga dilancarkan sampai hari H. Amin. Amin. Ini Serina Taruk. Immula mekatabe' lako kaleta sola nasang, disamba paraya lako pendeta mangka pekaronto' kilangka passambayangan situru' aluk, tu tapelalu sola nasang. Sitarru'na ambe' sola nasang komi, makalalle mane mitiro te torronna te sorongan pangngan diong, sia inanna, pareana dinempanniko susimoto kisipa'kadai, sola Pak Yoel kumua, ko tapasitammui tu kabiasanta tu jio mai Papua mende Toraya. Saba' napa nabaju mende, ikomi ko iomo tapannito tu sorongan pangngan. Na iatu pangngan ko dipomanda' sende mai Toraya to, iamoto dikua ko tapasitammui tu kabiasanta. Jadi kami jelaskan sedikit bahwa ya, piring-piring yang dibawa dari Papua ini sebagai bukti bahwa kita mempertemukan adat dan budaya kita di sini, Pak. Sitarru'na, iatu la kisorong dolo, jio mai pihak muane, iamotu piring dejo tu nanii bilanganna ringgi', pa nasanga bahasa na sia Pak Yoel nakua, itu adalah uang susu, ya. Dan itu adalah kebiasaan di Biak, bahwa ketika terjadi pelamaran seperti ini, maka itu yang diserahkan dan diserahkan kepada ibunya atau mamanya si Delvi. Ya begitu, Pak, ya. Ya. Jadi, iamoto tu la kisorong dolo, la nasorong mama, lako mamana Delvi. Silakan. Tassu' komi mai. Ya, terima kasih, Mama, telah menyerahkan tedong te. Ini adalah kehadiran mamanya Delvi yang membesarkan Delvi, sehingga itu yang diperuntukkan menyangkut penyerahan uang itu tadi, Pak, ya. Ya, terima kasih, ditarima mo to. Dapat pamerekenan kampira. Terus semangat. Menurut yang disampaikan Pak Yol bahwa itu tidak ada keributan-keributan, itu pengajuan keluarga karena sudah diterima, ya, terserah mamanya Delvi nanti apa mau dibagi-bagi atau tidak, ya, itu adalah kewenangan keluarga, ya, ya. Oh, kisorong duka mo te pangan te, sia orang, oh, kipasisorong sola to nina, pa iamo to tu buanna ba, dolona kisorong, kamu mo lampo Pak Indo, lampo Pak Ambe dolo te. Kamu mintu' rapu te, Bapak Batu sia Jona Memo. Ya. Kurre sumanga'. Karampoammi belanna petaa mammi'na Simbolong Manik, pela'tek sanda marasanna lokkon Loe Rara. Mematu kantun tama talinga duanna Pak Pendeta Yoel, memang pengaruh tama sulu bulanna, tang mataku' manang lopi dao tau. Belanna memang nilai-nilai cinta itu sangat mahal. Iate pangan kalosi ponno issinna, bolu sitammura'na, kapu' ma'lum pabumbungan. Bahwa pinang yang dibawa keluarga besar dari Papua isinya full, tidak ada kosong di dalamnya. Terus bolu sitammura'nya bahwa daun sirih bukan daun sirih kalau uratnya berbeda, pasti ketemu. Kemudian kapur warna putih melambangkan kesucian, ketulusan, keikhlasan, bahwa sekapur sirih yang telah diserahkan ke keluarga kami dilandasi dengan hati yang bersih, tulus, dan ikhlas. Terima kasih sekali lagi tentang itu. Kemudian saya mewakili keluarga Selvi, keluarga besar Selvi, sekaligus mewakili masyarakat adat Toraja. Saya adalah sesepuh Toraja yang orang Papua sudah pasti kenal. Saya sering ke Papua, ke Biak Numfor, ke Manokwari kemarin meresmikan Tongkonan. Saya juga lama di Papua, di Papua Barat, di kota Manokwari, 7 tahun lebih. Jadi, kenapa pangan ini atau sekapur sirih ini didahulukan dalam segala ritual adat? Karena sekapur sirih ini sebagai lambang persaudaraan, lambang kebersamaan. Lambang kebersamaan dalam perbedaan. Lambang kebersamaan dalam perbedaan. Jadi, kalau kita sudah saling memberi dan menerima sekapur sirih, maka saat itu juga dalam suku Toraja kita telah satu rasa, satu karsa, dan satu asa. Dengan diterimanya sekapur sirih dari Ananda Pendeta Yoel, maka rumah tangga Pak Yoel dengan Selvi secara adat sudah diterima. Secara adat bahkan sudah suami istri. Secara adat. Tetapi ingat, Pak Yoel dengan Selvi nanti akan membangun sebuah rumah tangga baru yang orang Toraja bilang tananan dapur. Di dalam membangun sebuah dapur itu harus tiga batu tungku, supaya belanga atau kuali bisa Bisa duduk baik di atasnya. Nah, sekarang baru satu batu tungku yang berdiri, batunya adat. Batunya adat. Masih dua batu. Batunya agama dan batunya negara. Ya. Makanya hanya tiga hukum di muka bumi, kalau orang Toraja menikah, ketiga hukum itu mengikat. Tiga hukum itu mengikat. Kemudian bukan hanya Pak Yoel yang diikat dengan Indah Selfie. Delphi, ya, maaf. Bukan hanya Delphi dengan Pak Yoel yang diikat, tapi sekaligus kita mengikat dua rumpun keluarga besar, bahkan dua budaya besar. Budaya besar Papua dan budaya besar Toraja. Ya, jadi perkawinan dalam suku Toraja bukan hanya mempersatukan seorang laki-laki dan seorang perempuan, tetapi mempersatukan dua rumpun keluarga besar, bahkan dua budaya besar. Kata orang-orang bule, and Torajan marriage, that marriage does not unite only a man and a woman, but also unite two big families and two big culture. Mungkin seperti itu. Sekarang Pak Yoel sudah anak kami dan Delphi sudah menjadi anak mama. Apa, ketuk pintu itu etika bertamu dalam suku. Apalagi mengambil anak orang. Dit Ramadian. Hai, Dian. Oke, Tante Sel, apa? Iya. Bukan Selfie tahu, iya, bukan Selfie tapi Delphi. Oke, sehat selalu, Ambe'. Sri Toban. Selamat berbahagia Bapak dan Ibu. Oke, terima kasih. Iya. Dengan demikian, kita masih ada acara adat satu, ikatan perkawinan dalam suku Toraja. Ikatan perkawinan dalam suku Toraja. Jangan sampai dengki alergi ke umpokadaki tana. Saya di pengadilan sebagai ahli adat. Perceraian di sana paling tinggi kasusnya. Nomor 2 dari narkoba. Semua yang mengusul cerai itu tidak ditana. Jadi tana itu perlu. Ikatan perkawinan menurut adat itu perlu. Kenapa orang Toraja pemali potong kerbau kalau menikah? Karena kerbau menjadi ikatan perkawinan suku Toraja. Tidak dengan barang lain. Kerbau. Jadi tana ini sesuai status sosial orang. Nah, di dalam tatanan masyarakat Toraja ada empat, tana kua-kua, tana karurung, tana bassi, tana bulaan. Kalau tatanan adat ada tiga. Itu tadi tatanan masyarakat melalui keyakinan. Tetapi bukan berarti kalau kita sudah memakai ikatan perkawinan secara keyakinan, tana lalu ditinggalkan begitu saja, tidak. Survei membuktikan kasus tertinggi perceraian di pengadilan itu, semua yang mengusul itu orang-orang yang tidak ditana. Jadi, la kupasule lako keluarga, supaya kita cepat-cepat itu tana. Tana begini, Pak Yoel. Tana begini, suku Toraja dikenal juga dengan emas kawin. Tetapi emas kawinnya yang disebut tana. Emas kawin tidak di Toraja yang disebut tana itu nanti dibayar kalau ada salah satu pihak menciderai nilai-nilai luhur yang terkandung ikatan secara adat. Ada juga pernah saya ditanya majelis, kalau Cina kawin Pong Barumbun dengan Toraja, Adat apa dipakai? Saya bilang, di mana dilaksanakan perkawinan itu? Adat di situ dilaksanakan. Ya, kalau orang Toraja kawin di Cina lalu di sana menikah, ya jelas hukum di sana. Kemudian saya salut tadi pendapat adinda saya, Pak Guru, bahwa yang dipadukan di sini adalah budaya, bukan adat, kebiasaan. Karena adat itu cuma tiga, sehingga dia bisa bertahan 1000 tahun lebih karena adat punya roh. Rohnya adalah, adat adalah peradaban, adat adalah negara karena dia punya wilayah, dan adat adalah hukum. Itulah rohnya sehingga bertahan 1500 tahun. Adakah buatan manusia bertahan 1500 tahun? Tapi kenapa adat menempatkan paling atas? Tidak ada lagi Tuhan mau letakkan, tidak ada tempat lagi. Jadi kita ambil tengahnya, menurut moto para budayawan Toraja bahwa majong tang ditengkai, mado tang disunduk. Bahwa paling di bawah mungkin kita tidak akan langkahi, paling di atas tidak mungkin kita nyeruduk di bawahnya. Jadi kita ambil tengah. Le, tala tangnga bangmi. Pala kusorong lako rara buku, saba' rara buku duka na apa kumannar. Bana kua ke tanak basi. Aku yang lama nak. Tadi ki. Tallu kada nina le. Apa? Apa? Ya, apa? Ke tang kuissan ma'bahasa Indonesia. Iyo, ada mi jumpa kami bahasa Indonesia. Apa tingkatan? Tanak kua-kua. Tanak apa tingkatan? Tapi yang bisa pertanggungjawabkan tanak apa sih? Yang kendi pareke, tae' kubisa tanggung jawab to. Na sorong rokko, tae' duka kubisa tanggung jawab. Saba' ini ia te to kawin, anak kureku. Manya tu jabatanna, jabatanku to parengnge'. Iamoto na tae' nalampaki tu tanak bulan, saba' tanak to parengnge'.